En este video les voy a mostrar cómo me pongo mi maquillaje, o sea, cómo me maquillo. Espero les guste. Manos a la obra. Con este humectamos la cara. Ahora usamos la base. Voy a usar esta base. Un poquitito nada más. Voy a usar este. Makeup, maquillaje. Yo estoy acostumbrada a embarrármelo, pero con estas esponjitas no hay necesidad supuestamente de embarrarlo. Ahora yo voy a usar este polvito mineral para que no se mire así como que brillosa la cara. Se pone esta. Ahora vamos a pintar que es el ojo. Yo uso lápiz, estoy acostumbrada y ese es el que uso diario. Pintándome más un ojo que el otro, pero ahorita vamos a ver. También uso estas brochitas. Ahora, de nuevo, hacemos esta rayita, hacemos que el ojo se mire hacia arriba, alargado. Mis sombritas. Ahora sí, ahora este otro es para la ceja. Es otro lápiz igual, parecido. Va a ser para las cejas. Usamos este. No soy ninguna experta pintando ni nada. Nomás así es como yo me pinto. Cada quien tiene su manera de pintarse y yo, esta es la mía. Así es mi maquillaje. Me pongo un poquito de esto. Y ya. Así, ¿qué les pareció? Esta es mi forma de maquillarme cuando voy a salir. Y ¡qué preciosa! Quedé muy linda. Sí, claro, yo me lo digo, ¿no? Así es, cada quien nos tenemos que decir cosas lindas. Cada día decimos cosas lindas para subir nuestra autoestima, para sentirnos mejor. Les voy a modelar lo que traigo puesto. Y esto es lo que llevo puesto hoy. Today I'm wearing this.
Me gusta esta blusita, tiene aberturas por acá, entra el airecito, un shortcito y la otra abertura por acá. Este que ven aquí es un Shein strap. Este lo conseguí en Amazon y en verdad es para Shein. To stop snoring. To sleep like that. Aquí es para dormir así, para que se pegue y así no vas a poder roncar. No sé, esto te ayuda deteniéndote así, a lo mejor no tan apretado, pero así. Tiene para las orejas, para que salga así las orejas. Es anti-snoring. Me gusta. También la mandé a pedir de Corea, pero es por Amazon. Me gusta tratar productos de otros lugares. Si les gustó, denle like. No se olviden.